Нӕ бамбӕрстон, чидӕр фынг цӕттӕ кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ йӕ сбӕрӕг кӕнон. Дӕ райсом хорз! О, дӕ райсом хорз, Алинӕ. Мидӕмӕ нӕм рацыд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уазӕг. Нӕ студийы нӕ, фӕлӕ мӕнӕн нӕ бӕстыхай афтӕ зӕгъӕм. Жанна, зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн дӕ фӕхуыдтой ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, равдыстмӕ дӕхи бацӕттӕ кӕн. Афтӕ у, нӕ? Уӕдӕ нӕу. Зӕлутон хӕринаг скодтон. Цы у, цы ахӕм дзӕбӕх мӕнӕ? Хины зӕрдӕ. Мӕ дзы цы нӕй, цы нӕ. Адон сты иууылдӕр фӕззыгон хӕринӕгтӕ. Нӕхтор, хъӕдур, мӕнӕу, мӕнӕ мӕнӕ мӕнӕ. Адон ӕвӕццӕгӕн ма саззади, нӕ? Адон цы баззади, Нӕу дзы цы ныккодтай? Мӕнӕу? Мӕнӕу, мӕнӕу ныхс бирӕ хсын хъӕуы. Дымгӕмӕ йӕ фӕдар. Зоныс, дымгӕмӕ дарын цы уый? Раздӕр уыди кӕфой, мӕ кӕфойы йӕ хурмӕ мӕн афтӕ ныппар, фӕлӕ мӕ кӕфой ахсыс, Мӕ йӕ брӕттӕ-иу дымгӕ ахаста. Ме свӕрдтай фыссынмӕ нӕхтор базгъӕлста, урс нӕхтор. Мӕ йӕ баудай се ппӕтӕй фылдӕр фыссы. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ бирӕ кӕнгӕ у, нӕ? Ну, ис дзӕвгар, 20 минутмӕ нӕ кӕндзынӕ. Мах цы тынг уарзӕм дӕ хуызӕн уазджыты, куы Цытӕ дзурыс, ортӕ ма Афтӕ ма ма рохдӕр дзур. Уый бӕрӕг у, ӕнӕуӕй кӕнынц дзул уый, нӕ? Ӕртӕккӕ балхӕнӕн и уыцы ссад, зӕй балхӕнын, фӕлӕ ӕз балхӕнын хъӕбӕрхоры ссад. Мӕ мӕнӕ ацы мӕнӕу куы сфыцын, уӕд ын йӕ доныл ӕнтуан скӕнын. Мӕнӕу гага йос ӕнтуаны, ӕмӕ йыл скӕнын хуыссӕ, ӕмӕ сӕнхъизы, ӕмӕ дзы рауайы мӕнӕ ахӕм дзул. Уый дӕр дӕхӕдӕг акодтай? Уый дӕр мӕхӕдӕг акӕнын. Мӕ мӕнӕ ацы ахуырмӕ дзы. Ныр куыд ахӕрон, уый дӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс. Уымӕн дӕр ахӕсдзыстӕм, акӕс, Ахӕсдзыстӕм, загътай? Уӕдӕ нӕ, уымӕн дӕр ӕй бахӕсдзыстӕм. Уӕдӕ, Жанна, афтӕ снысан кӕнӕм дыккаг хай дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ студийы цалынмӕ мӕнӕ ды цыдӕр куыстыты ма дӕм ӕвӕццӕгӕн ис, уым нӕм уазӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг хай. Ӕмӕ дыккаг хай идарӕн хъуамӕ мӕнӕ ацы дзул Сусӕгӕй. Сусӕгӕй, нӕ? Сусӕгӕй афтӕ цӕмӕй мачи базона. Мачи. Мӕнӕ мӕм Идар йӕхӕдӕг дӕр дзуры. Фӕлидзын, фӕлидзын, бахатыр кӕ, Жанна. Дӕ куыстытӕ кӕм? Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм. Тӕхдзыстӕм, тӕккӕ лидздзыстӕм. Уӕ райсом хорз Ирыстоны сӕрджытӕ ӕмӕ зӕрдӕрай ут! Райсом та хорз уӕд вӕййы дӕ уарзон бинонты хсӕн хур скаст ӕмӕ ног боныл куы ӕмбӕлай, уӕд. Стӕй ма фехъуыстон, райсом хорз уӕд рауайы, дӕ куыст афоныл куы райдайай, раджы йӕм куы нӕ кӕнай. Идар, ӕнхъӕлдӕн, ацы дур мӕ цӕхӕрадонмӕ ӕрбаппӕрстай? Алина, баппӕрстон нӕ, ныззыввытт кодтон. О, цӕмӕй дӕр ӕз раджы кӕнгӕйӕ дӕр кусгӕ кӕй фӕкӕнын, уый фенын кӕндзынӕн фӕстӕдӕр дӕуӕн ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр. О, ахӕм ныхӕстӕй мӕнӕ асайджынӕн. Пушкины ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Ах, обмануть меня не трудно, я сам обманываться рад. Дзӕгъӕлы Идар хуымӕтӕджы классик, нырыккон литературон уырыссаг ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг дӕ зӕрдыл не рлӕууыд. Абон у Александр Сергеевич Пушкины райгуырӕн бон. Алинӕ ӕмӕ йӕ дӕуӕн та дӕ зӕрдыл чи рлӕууын кодта? Зӕгъдзынӕн дын ӕй, не мкусӕг Гӕбуты Альбинӕ канд уый нӕ, фӕлӕ ацы бон Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдон дӕр. Ныртӕккӕ сӕ сымах дӕр фехъусдзыстут. Ирыстоны ӕмӕ дунейы цы ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцыдис дӕсӕм февралы, уыдоны кой уын ракӕндзынӕн ӕз, Гӕбуйон. Ам хуымӕтӕджы нӕ лӕууӕм. Алы аз дӕр дӕсӕм февралы Хуссар Ирыстоны Пушкины ном ссарынц. Уыцы бон 1837 азы йӕ цардӕй ахицӕн. Ирыстоны дӕсӕм февраль баст у зындгонд композитор ӕмӕ пианисткӕ Плиты Жаннӕимӕ. Абон у йӕ гуырӕнбон. Йӕ сабибонтӕ ӕрвыста Цхинвалы. Ахуыр та кодта ам, Дзӕуджыхъӕуы. Ныффыста авд симфони ӕмӕ ӕртӕ балеты. кӕцытӕй иу уӕларвон айдӕны тыххӕй йын радтой Уӕрӕсейы паддзахадон преми. Йӕ аивады хӕзнадоны ма ис музыкӕтӕ бирӕ кинонывтӕм, мультиктӕм ӕмӕ театралон равдыстытӕм. Волшебная свирель-ы тыххӕй ӕппӕтдунеон фестиваль Сызгъӕрин кӕсаджы сӕйраг преми райста. Абон-иу дымгӕ тынг куы дымдта, уӕд-иу нӕ фыдӕлтӕ сӕхи уазал сӕрдмӕ цӕттӕ кодтой. Стӕй, дам-иу уӕд зымӕг дӕр ныддаргъ и. Тӕхуды куы нӕ радымид. Знон нӕ фембӕлдыстӕм, фӕлӕ уыцы бон уадиссагӕй ницы ӕрцыди историйы. Райсом дӕр ӕнӕ мӕнӕй уыдзыстут, фӕлӕ мын ӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Райсом у, наукӕйы куыст чи кӕны, уыцы чызджыты бон. 2015 азы йӕ он сфидар кодтой къӕлиндары. Уым ма райсом сырхӕй бахахх кодтой, иунӕг адӕмы бон дӕр кӕй у, уый. Уӕдӕ цомӕй ӕз развӕлгъау бӕрӕг кӕнын райдайон. Иунӕгӕй. Алинӕ, кӕс-ма, абон дӕр, дам, уазал уыджен, уӕлдӕфы бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркастӕн ӕмӕ мит ӕвдисынч уазал ӕртӕ градусы онг. Ахъуыды ма кӕн. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, Идар. Ӕртхъирӕны мӕй у. Йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ ӕртхъирӕны мӕй. Стӕй мит. Мит мӕмӕ гӕсгӕ тыллӕгӕн пайда у. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс. Зымӕджы дӕргъы, дам, Сас фылдӕр ӕруара мит, уыйас хуыздӕр у зӕххӕн, уымӕн ӕмӕ уӕд тыллӕг рауайы бӕркадджындӕр. Фӕлӕ ма афтӕ у, ӕцӕгӕйдӕр у та ноджы хуыздӕр. Ерман, кӕд мӕ ныхӕстыл нӕ уырныс, уӕд нӕ уазӕджы ныхӕстӕм байхъус ӕмӕ дӕ бауырнджысты. Нӕ сӕумӕ уазӕг та у Хадыхъаты Артур ӕмӕ нӕм иунӕгӕй нӕ фӕуазӕг и, фӕлӕ ӕрбацыди йе студентимӕ. Ӕмӕ йын зӕгъдзынӕ, нӕ? Студенттау Бадриты Хетӕг уӕ райсом хорз. Уӕ райсом хорз уӕд. Райсом хорз, Алинӕ, Идар. Уӕдӕ мах абон хъӕдургагаджын зайӕгойты кой кӕнӕм ӕмӕ сыл лӕмбынӕг ӕрныхас кӕнӕм. Фыццаджы ныр хъӕдуры мыггагӕн алы хуызтӕ ис. Мӕ мӕм ахӕм фарста ис. Хъӕдурӕн цавӕр ахсджиаг бынат ис ивгъуыдтыды? Ома севообороты. Хъӕдургагаджын культурӕтӕ севообороты тынг ахсджиаг хъуыддаг ахсынц. Уый тыххӕй ма хъӕдургагаджын культурӕ тынг цымыдисаг культурӕ у. Кӕм ӕй ӕрзайын кӕнынц, кӕм ӕй байтауынц, уыцы зӕхх ныууадзынц хъӕздыгӕй. Хъӕздыг уый тыххӕй ма хъӕдургагаджын культурӕ йӕ фӕстӕ ныууадзы иу ахсджиаг хъацӕнӕй хъӕздыгӕй азот, зӕгъгӕ. Азот тынг ахсджиаг бынат ахсы зайӕгойтӕн. Йӕ уидаджы ис ахӕм микроорганизмтӕ, ӕмӕ уӕлдӕфӕй сисынц азот ӕмӕ йӕ зӕххы ныууадзынц. Ӕмӕ дарддӕр хъӕдургагаджыны культурӕйы фӕстӕ цы культурӕ байтауай, уыцы культурӕ уыдзӕн ӕххӕсты азотӕй хъуаг нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ма мӕмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын у кӕцыдӕр хӕдзарон халсарты фарсмӕ ӕрсажын хъӕдуры мыггӕгтӕ. Афтӕ фӕкӕнынц иуӕй-иутӕ афтӕ фӕкӕнынц, ӕмӕ хъӕдур ӕмӕ нартхор иумӕ фӕтауынц. Ӕмӕ хъӕдур нартхорыл йӕхи схилы, ӕмӕ иннӕрдыгӕй та йын дӕтты хъацӕн питани, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕмӕн зӕгъӕм. Фыдӕлтӕ зыдтой уыцы питанин кӕй дӕтты хъазын, зӕгъгӕ, ӕви уый тыххӕй ӕрсагътой, цӕмӕй йӕхи ахила. Зымӕгон мит куы уара, хъызт зымӕг куы уа, уӕд ӕцӕгӕйдӕр афтӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой, хорзырдӕм ахады зӕххыл. Хорзырдӕм кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ мит бирӕ куы руары, уӕд сабыргай-сабыргай тайгӕйӕ зӕххы уымӕлдзинад вӕййы бӕркадджын, ӕмӕ уый фӕстӕ цыдӕриддӕр байтауай, уыцы уымӕл исдзӕн ӕмӕ уымӕл хъуаг нӕ уыдзӕн, ӕмӕ дзӕвгар тыллӕг ратдзӕн, цыдӕриддӕр байтауай. Уый тыххӕй ӕмӕ мах хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ахӕм бӕркадджын, митджын зымӕгмӕ. Не мын ацы дӕр бынтон ӕвзӕр нӕ уыди нӕ. Мама та цымыдис цы кӕсы, зоныс? Мӕнӕ, зӕгъын, мӕнӕ куы рацӕйцыди Хетӕг райсомӕй, уӕд кӕмӕй ракуырдтай дӕхи дӕ загътай, мӕн дӕр телеуынадмӕ цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ. Куыддӕр рауагътой. Хетӕг афтӕ зӕгъы, уарзын, дам, хъӕууон хӕдзарады куыст. Гыццыл ерынмӕ, дам, зӕххимӕ архайдтон ӕмӕ, дам, мӕ уый тыххӕй бафӕндыди. Хъӕдургагаджын культурӕты тыххӕй дзурын райдыдтам. Ӕмӕ Хетӕг дӕр мын афтӕ загъта, иуӕй-иу хъӕдургагаджын культурӕтӕ ӕрмӕстдӕр мын афтӕ пайда кӕнынмӕ хорӕн кӕнӕ холлагӕн нӕ, фӕлӕ ма дзы сӕ дидинӕг вӕййы рӕсугъд. Ӕмӕ иуӕй-иу хъӕдургагаджынтӕ садзынц мын афтӕ рӕсугъддзинады тыххӕй. Мӕнӕ Артур куыд загъта, ахӕм бобовый культурӕтӕ декоративнитӕ сты люцерна, ну, нӕхи хуымӕгон хъӕдур, тымбыл хъӕдур, тъӕпӕн хъӕдур. Уыдонӕй хӕринагӕн ӕй спайда кӕн ӕви ис? Ис цы скӕнӕн. Афтӕ ӕмӕ дидинӕг дӕр рӕсугъд. Дидинӕг дӕр рӕсугъд. Нут, соя уый та фосӕн. Тӕккӕ уыцы хъӕууон хӕдзарады арӕзтад тынг арӕх фӕтауынц хъӕдургагаджын культурӕтӕ, хъӕдур дӕр, тымбыл хъӕдур, горох, уырсагауӕй зӕгъон, сойӕ фӕтауынц ӕмӕ уыцы культурӕтӕй ӕрмӕстдӕр адӕймагӕн хӕринаг нӕ, фӕлӕ ма дзы фосӕн дӕр холлагӕн ӕфтауӕгтӕ саразынц. Артур, ӕнӕуи экономикон цӕстӕнгасӕй куы бакӕсӕм ацы зайӕгоймӕ, уӕд цавӕр хатдзӕгтӕ искӕнӕн скӕнын? Искӕнӕн мӕнӕ нӕ Ирыстоны йӕ парахат ныссазӕм канд нӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй нӕ иннӕ горӕттӕм дӕр цӕмӕй ӕрвитӕм. Афтӕ ма зӕгъы ӕмӕ дзы ма ничи кусы. Ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады арӕзтады бирӕтӕ тауынц хъӕдургагаджын культурӕтӕ ӕмӕ дзы дзӕбӕх тыллӕгтӕ дӕр сисынц ӕмӕ дзы пайда дӕр скӕнынц. Экономикон уавӕрӕй тынг афтӕ урсагауӕй маржинальный культурӕтӕ хонынц. Ӕмӕ ис дзы ахӕм миниуджытӕ. Ӕмӕ фӕстаг цалдӕр азы нӕ иу гыццыл ахӕм боныхъӕд хъыгдары, ӕгӕр хус рӕстӕг ныл ӕрцӕуы, фӕлӕ кӕдмӕ уыдзӕн, уӕддӕр рыздӕхдзыстӕм, уӕддӕр таудзыстӕм. Афтӕ цалдӕр азы минималон тыллӕгтӕ систам, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг цӕуы, уӕддӕр йӕхи равдисдзӕн ӕмӕ та ногӕй рекордон урожайтӕ сисдзыстӕм. Нӕ йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Ирыстоны арвыхъӕд, ома климат дзӕбӕх у, нӕ Хорз, бирӕ культурӕтӕ дзы тауӕн ис нӕ Ирыстоны, афтӕ Эрмӕздӕг районӕй хохмӕ куы райсай, уыцы алыхуызон боныхъӕды зонӕтӕ ӕмӕ алыхуызон культурӕтӕ дӕр дзы зайӕн ис. Идар, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаг хай кӕронбӕттӕн ӕрхӕццӕ кӕны, куыд зӕгъыс. Фӕлӕ ма зӕгъ уазджытӕн, канд хъӕдургагаджынты кой нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма гороскоп дӕр ма зон. Гороскоп кӕй у Ма сын зӕгъ Уыдзӕн гороскопмӕ байхъусут иронау. Искуы фехъуыстат иронау гороскоп? Никуы фехъуыстон. Уӕдӕ табуафси байхъусут ӕм. Абон адӕмимӕ ӕмдзу кӕнут ӕхсызгон уавӕрты ӕмӕ уый фӕрсы бон уыджен ӕнцонвадат. Сӕй алы нысанмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Овен, фырка, ӕмбӕлгӕ бон у куысты фарстатыл ӕруынаффӕ кӕнынӕн. Фӕзынджын фадат карьерӕйы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизынмӕ ӕмӕ пайдахӕссӕг бастдзинӕдтӕ саразынӕн. Гӕнӕн ис ӕрцӕуой нысаниуӕгджын хӕрзтӕ, ӕхсайы фӕрӕзтыл-иу чысыл фӕстауӕрц кӕнут. Телец, гал, ныфсджын ут ӕмӕ уый фӕрсы уӕ къухы бафтджысты рагӕй цы нысантӕм тырныдтат, уыдон. Раздӕр уын чи нӕ аргъ кодта, уыцы адӕм уӕм се ргом раздахджысты. Бон ма хорз у зӕронд башинӕтӕ сног кӕнынӕн, балсыты ма уын фӕзынди ноджы зонгӕтӕ. Близнецы, фаззӕттӕ. Боны фыццаг ӕмбисоджын ӕнӕрынчой. Куысты фӕдыл фарстатӕ афоныл хъауджын аскъуыддзаг кӕнын хи хъаруйӕ. Уӕ рагон знӕгтӕй уӕхи хъахъхъӕнут. Стӕй ма кӕцыдӕр проекттӕ хъауджын аиргъӕвын ӕндӕр бонмӕ. Уӕ интуицимӕ хъусут. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст стут, о, фӕлӕ уӕ абон хъауджын къӕрцхъус уӕвын. Гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ. Хорз бон у адӕмимӕ бастдзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн, ныууадздзысты уын уӕ зӕрдӕты хъарм ӕнкъарӕнтӕ. Лев, домбай, бонӕн йӕ фыццаг хай ӕнтыстджын уыджын тагъд куы нӕ кӕнат, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уӕм ӕрбахауой ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Бонӕн йӕ дыккаг хайы байхъусут раст уынаффӕтӕм, кӕннод быцӕутӕй тӕссаг у. Дева, чызг, уӕ хъуыдыйы дарут, кӕцыдӕр цаутӕн стыр нысаниуӕг нӕ хъӕуы дӕттын, гӕнӕн ис уый тыххӕй ӕрцӕуой ныхмӕлӕудтӕ ӕмӕ карз быцӕутӕ. Изӕрмилты фӕзынджын фадат ӕнтыстджын базырдтӕн ӕмӕ пайдахӕссӕг инвестицитӕн. Раст хатдзӕгтӕ сӕ ӕскӕнджыстут. Мӕ гороскопӕн уал йӕ фыццаг хай фӕсис, фӕстӕдӕр та ӕмбӕлджыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут, дарддӕр нысантыл нӕ афӕлгӕст кӕнӕм. Висы, бӕрзбарӕнтӕ, бон уӕм фӕкӕсджын зын зӕф, арӕхдӕр уӕ фӕллад уазынӕн рӕстӕг схицӕн кӕнын хъӕуджын, цӕмӕй хъаруйӕ аскъуыддзаг кӕнат уӕ фарстатӕ. Ӕхсаимӕ баст хъуыддӕгты къӕрцхъус ут, хъӕуджын ма уӕхи бахизын уӕззау физикон куыстытӕй, кӕннод ӕвзӕрырдӕм сахатджысты ӕнӕниздзинадыл. Скорпион, кӕдздым, бирӕ хъуыддӕгты ӕнтыстджын вӕййут уӕ тых ӕмӕ уӕ хъаруйы фӕрцы. Ног нысантӕ уӕхицӕн сывӕрут, ӕрмӕст хи бахизут быцӕутӕй уе мкусджытимӕ. Уый хыгъд уӕ уарзон адӕмимӕ ссарджыстут иумиаг ӕвзаг, сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕнджыстут. Стрелец, фатӕйӕхсӕг, боны фыццаг ӕмбисуджын, бӕркадджын. Иннӕтӕн цы нӕ бантыст, уый сымах сыххӕст кӕнджыстут ӕнтыстджынӕй, ӕрмӕст уӕ тыхтӕн бӕрц зонут. Боны дыккаг ӕмбисыл сымбӕлджыстут ӕнкъардӕй. Кӕцыдӕр хабӕрттӕ уӕ фыдӕнхъӕл фӕкӕнджысты. О, фӕлӕ уӕ фарсмӕ хорз адӕм ӕрбалӕуджысты. Козерог, цӕу, уӕ бон разынджын сабыр. Алы вазыгджын хъуыддагмӕ дӕр лыстӕг ӕркӕсут, гъе уый фӕрсы зынзинӕдтӕ аиварс кӕнджыстут афойнадыл. Хорз уыджын ацӕуын алыхуызон мадзӕлттӕм, фӕзынджысты уын ног зонгӕтӕ, стӕй ма гӕнӕн ис райдайой ног романтикон ахастытӕ. Водолей, дондзау, бон кӕд бӕркадджын нӕ разына, уӕддӕр ӕхсон уыджын. Фӕллад уарзынӕн ӕмӕ уарзон адӕмимӕ сомбоныл ӕрныхас кӕнынӕн дӕр уавӕр фӕзынджын. Гъе уый тыххӕй уын зын уыджын кусын. Кӕд уын балцы ацӕуынмӕ гӕнӕн фӕуа, уӕд-иу ӕнӕдызӕрдыгӕй сразы ут. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ, ӕнцон бон уӕм не нхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ аххосаг та уый мидӕг ис, ӕмӕ цаутӕн ӕз стыр нысаниуӕг кӕй дӕттут, тызмӕг сӕстӕй сӕм ма кӕсут. Уавӕртӕ хуыздӕрырдӕм фӕивджысты цымыдис хъуыддагыл куы фӕхӕст уат, уӕд. Уый фӕрцы фӕстӕмӕ раздахджыстут сӕрдмӕ уӕ оптимистон цӕстӕнгас. Уыйадыл мӕ гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Абон мах байдайдзыстӕм цыбыр урочытӕ, хӕдзары дзаумӕттӕй куыд кусын хъӕуы, уый. Зӕгъӕм, алкӕмӕ дӕр ис ахсджиаг чырӕг телефонтӕ. Уыдонӕн ӕрхъуыды кодтам вӕрӕнтӕ. Абон кӕндзыстӕм телефонтӕн вӕрӕнтӕ. Алкӕмӕ дӕр хӕдзары баззайы хъӕды лыггӕгтӕ. Махмӕ ис мӕнӕ ахӕм, ӕмӕ дзы тӕккӕ сараздзыстӕм телефонӕн ӕвӕрӕн. Цытӕ нӕ хъӕуы уый тыххӕй? Уый тыххӕй нӕ хъӕуы сарт, грандаш, линейкӕ, забур, мӕнӕ ахӕм хырх хуыйны стусла поворотная. Кӕцырдӕм дӕ фӕнды, уыцырдӕм зулаив лыг кӕндзӕнис. Дарддӕр ма нӕм ис мӕнӕ ахӕм ӕлхъивӕн ӕрмӕг, хуыйны тиски. Тӕккӕ скӕндзыстӕм мах бӕрӕггӕнӕнтӕ, мӕйы фӕстӕ алыг кӕндзыстӕм мӕнӕ ацы хырхӕй. Райстам телефон, ме сбӕрӕг кодтам, цӕйбӕрц ын хъӕуы, уый. Цӕмӕй Зулаев ацӕуа, уый тыххӕй афтӕ алыг кӕнын хъӕудзӕн, тӕккӕ ацы хырх афтӕ сывӕрдзыстӕм, цӕмӕй зулаив ацӕуа. Ацы хъӕдырмӕг, цӕмӕй дзӕбӕх лӕууа телефон, уый тыххӕй хъӕуы иу дыууӕ сантиметры куыд уа, афтӕ. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ хырхыл зулаив лыг акӕндзыстӕм. Ныр райсдзыстӕм сарт, мӕнӕ ацы кӕй алыг кодтам, хъуамӕ скъахӕм сартӕй. Цӕй, ӕвӕрынӕй тискаты ме ртӕккӕ балвасдзынӕн. Ам йӕ былтӕ сты дӕрзӕг, мӕ дзы цӕмӕй фӕдтӕ ма баззайа, уый тыххӕй сӕвӕрдзынӕн гӕххӕтт. Фенӕм ӕй кӕддӕра куыд у. Афтӕ уал. Йӕ асыгъдӕг кӕнӕм сартӕй, цӕмӕй дзы схъистӕ ма уа, къух ма алыг кӕнай, тыххӕй асыгъдӕг ӕй кӕнӕм. Дыууӕ минутмӕ телефонвӕрӕн цӕттӕ. Табуафси. Алина, цалынмӕ нӕ дыккаг хаймӕ ахызтыстӕм, уӕд ма мын ӕй разур. Арайсом та сӕдӕр фӕд ӕмӕ та телеуынынадӕн йӕ къуымты рауай-бауай кодтай, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы нӕ. Раст ӕй бамбӕрстай, гъер дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ уазӕгимӕ. Цӕмӕ фӕфӕстиат дӕн, уый дӕр бамбардзынӕ. Уӕвгӕ, о. Цыдӕр дзӕбӕх тӕф мыл цӕуы нӕ студийӕ. Цом-ма, ӕз дын радзурон, кӕй мӕ ныхӕстӕ кодтон. Цом дӕ хорзӕхӕй. Цавӕр национ хӕринаг ӕрбахаста рауай-ма. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Райсомтӕ хорз. И дӕ разонгӕ дӕ кӕнон нӕ уазӕгимӕ? Дӕ хорзӕхӕй. Нӕ уазӕг та ацы райсом у Бырсиаты Жаннӕ. Дӕ райсом хорз, Жаннӕ. Райсомтӕ хорз. Рӕсугъд райсомтӕ йыл сауат. Ӕмӕ йӕ уӕдӕ ма афӕрсӕм сӕумӕрайсом. А, куыд райдай, уымӕй хорз. Дӕ райсом куыд райдаис, уымӕй, уымӕй уал нӕ? Нӕ равдыст байгом кӕнӕм нӕ дыккаг хай. Нанатӕ куыд райдайынц, афтӕ. Сӕумӕйӕ. Сӕумӕрайсом. Сӕумӕрайсом. Сывӕллӕтты сыстын кӕ, райхъал кӕн сӕ скъоламӕ арвит. Уыдон дын нӕ райсом хабӕрттӕ. Йе Жаннамӕ кӕсынмӕ мӕ мӕ цӕстытӕ та сайынц нӕ фынгмӕ, ӕмӕ нын бынтон хуымӕтӕджы фынг нӕу. Нӕу, Ӕмӕ нын сӕ гыццыл уыд Жаннӕ куы бацамонид. Нӕ фынгыл ис ёс хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ адӕймаг йӕхӕдӕг скодта. Адон ма мӕнӕ мӕхи цӕхӕрадон сырзади. Мӕ раджы дӕр адӕм афтӕ нӕ кодтой, сӕхи тыллӕг-иу кӕй систой, Иу зымӕг хордтой, нӕ? Мӕнӕ дзы ис зӕрна. Зӕрна ис алцыдӕр. Мӕнӕу, нахтор, хъӕдур, мӕйодонӕй конд. Сӕ фарсмӕ дзул, ой дӕр конд хъӕбӕр хорз ссадӕй ӕмӕ мӕнӕуӕй. Мӕнӕу, мӕнӕу куы сфыцын, Уӕдӕй йӕ донимӕ бантау, ӕнтуаныл скӕ ӕмӕ уымӕй мӕ хъӕбӕрхоры ссадимӕ мӕ дзул скӕ. Мӕ тынг хӕрзад дзул вӕййы, тынг дзӕбӕх вӕййы. Зӕрна кӕнгӕ кӕнын нӕ исы у ахсджиагдӕр, сӕмӕджы хъӕуы фылдӕр хъус ӕрдарын. Сӕ хибӕрттӕй сфыцын. Мӕ сӕ йойонг сфыцын хъӕуы, цӕмӕй сӕ фӕстӕ иумӕ куы баиу кӕнай, уӕд ма иумӕ иу фых ссой. Или кӕд раст нӕ дзурын? Ма сӕ алыхуызон фыцынц, зӕгъӕм, ис Алчидӕр иумӕ сӕ чи ныккала. На, иумӕ сӕ куы ныккалай, уӕд дын ницы рауайдзӕн. Нахтор тынг зын фыцӕн у. Нахтор баудайын хъӕуы фыццаг, уый бирӕ фыцын хъӕуы. Мӕ ериомӕ гӕсгӕ что иумӕ сӕ куы фыцай, уӕд мӕнӕуӕн та йӕ дон бӕззын кӕны, касы хуызӕн свӕййы. Цымӕ райсомӕй зӕрна куы ахӕрай, уӕд зӕрдӕйуаг куыд уыдзӕн, фӕхуыздӕр уыдзӕн? Нӕ, Алинӕ, уый райсом хӕринаг нӕу. Мӕнмӕ куыннӕ мбарын уазӕг. Алинӕ, уый фӕндыди зӕгъын ӕмӕ же афӕлварӕм. Йӕ зӕрдӕ, ӕз Алинӕйы хорз зонын, йӕ зӕрдӕ уымӕ ӕхсайы. Хъуамӕ мын афтӕ куыд Йӕ цӕстытӕ дзы нӕ исы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ афӕлварӕм. Такой цы нӕ уыди Идар, мӕнӕ диссаг. Идар дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ рӕвдз райста ӕмӕ ӕз дӕр дам дзы фенон. Ёсы ёймӕ мӕнӕ цывзытӕ, цывзилакӕ уӕд цӕмӕн уый зӕгъыс, уый бынтон. Дзы мах иу гыццыл фенӕм, фӕлӕ ма ды зӕгъ, цалынмӕ дзы мах аходӕм, уӕдмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи дӕ сахуыр кодта ӕмӕ нӕ уый дӕ хистӕртӕ кодтой ахӕм национ хӕринӕгтӕ? О, дӕ мӕ фыды мад. Ерыс хохаг чызг дӕн, махмӕ хохы Ермӕ ӕз мӕхицӕй баппӕрстон. Ӕз мӕнӕ ӕнӕхъӕн сӕрды хъӕдуртӕ уӕд ӕз куы фӕзайынц хъӕдуртӕ, уӕд ӕй йе ссӕдтӕ мӕнӕ ныууадзын хъилтыл хъӕдуры, нӕ? Фӕлӕ йӕ цӕхджедӕй цъӕхӕй сӕ фембырд кӕнын ӕмӕ сӕ морозилкӕй сывӕрын. Мӕй фӕстӕ йӕ хӕринаг фӕкӕн кӕнӕ хъӕдур куы фӕкӕн, хъӕдур къӕрхыг куы фӕкӕнын, йӕ удылӕй бафтауын уыцы цъӕх хъӕдур. Салдӕй. Ома иннӕтӕ дзы цъӕх хъӕдур нӕ Ну, нӕ зон, никӕй фарстон, Ёз мӕ мӕхӕдӕг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Цӕмӕ мыл Адӕм, дам, фӕдисмӕ, Алина, къӕбисмӕ. Зӕгъын, нӕ хъус уыджынисмӕ, мах Жаннӕимӕ ныхӕстӕ кӕнстӕм, фӕлӕ нӕ Ахӕра, ахӕра, ӕз дзурын дӕр, дзурынмӕ дӕр рӕвдз дӕн. Тымбыл стъол цӕмӕн у, цӕй нысан у? Адӕм сбадынц, кӕрӕдзи фӕуынынц, мӕ цыдӕр ныхӕстӕ фӕкӕн. Хи къухӕй конд кӕддӕриддӕр хӕрзаддӕр вӕййы, адджындӕр вӕййы. Кӕцы мӕнӕ ахӕм алыхуызӕн халсартӕй конд хӕринӕгтӕ ис. Фӕлӕ кӕрдзыны кой ракодтай, куыдӕй ма бӕрстон, афтӕ уый дӕр дӕхи конд у. Фӕлӕ мӕнӕу та кӕрдзынӕн уый дӕр дӕхӕдӕг ныссагътай. Ай нӕ зӕгъдзынӕн, ай ӕлхӕнгӕ бакодтон. Мӕ не рцымӕ нӕуӕй скодтон. Что нырмӕ дӕр ӕлхӕнгӕ кодтон, фӕлӕ афӕззӕг ахъуыды кодтон, ермӕ дӕм мӕ цӕхӕрадон тынг дынджыр нӕу. Мӕ уыдӕттыл фӕхъуыды кӕн, афтӕ куыд спайда кӕнон, цӕмӕй мын сӕ пайда ӕрхӕсса мӕ зӕхх. Мӕ дзы ныссагътон мӕнӕу. Мӕнӕ ӕндӕрӕбон федтон, мӕнӕ афтӕ йас ссыди ахӕм рӕсугъд у мӕ афтӕ фӕндӕгтӕ-фӕндӕгтӕ дзы скодтон. Жанна, афтӕ дзӕбӕх сӕ дзурыс, нӕ мӕнӕ куыд сӕ садзыс, ма афтӕ дарддӕр куыд сӕ... Стынг уарзын уыдон. Кӕс ма, кӕс. Чи дын бауарзын кодта? Дӕ хистӕртӕ уарзтой зӕххы куыст? Мӕ хъуыдыты куыд бахӕцын байдӕхс рагацау, уый ӕндӕр хабар Мауал хыл кӕнӕм, быцӕу ма кӕнӕм. Мӕ фыд мӕнӕн, ну иуылдӕр мӕ, иуылдӕр мах мӕ фыдырдыгӕй зӕхкуыст тынг уарзта, мӕ мадырдыгӕй. Мӕ фыды мад дзӕвгар ыл цыди. Тынг кӕрдзынгӕнӕг уыди, станы куыста, станӕй хуыдтой колхозты. Мӕ-иу ацыди, мӕ-иу дзул кодта, хӕринаг кодта. Кӕд хистӕр фӕлтӕры кой кӕныс, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хистӕр адӕммӕ уыдис зонындзинӕдтӕ, кӕсытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ома дӕуӕн дӕр амыдтой. Езджы ахӕм ахсджиаг зонындзинӕдтӕ ис зӕххы куыстимӕ баст. Кӕстӕртӕ дӕ зӕрдӕйы баззадысты ӕмӕ сӕ пайда кӕныс ныры онг дӕр. Бирӕ, бирӕ зондзинӕдтӕ сӕм уыди. Иуылдӕр тынг фӕсмон фӕкӕн, цӕуыннӕ фарстон. Хъыгагӕн, ӕз мӕнӕ цы бавдисон мӕ кӕстӕртӕн, рӕстӕгӕй сӕм фӕнгыдыр нӕ кӕны. Афтӕ комкоммӕ куы зӕгъон, йӕ уӕд сӕ тыххӕй дӕр Картоф пъамидорӕй куы ныххицӕн кӕнынц. Картоф ӕркъахсӕг ӕмӕ пъамидортӕ скалдта. Жанна, абон сӕрмагондӕй мах афтӕ снысан кодтам, ныхас кӕндзыстӕм хъӕдургагаджынтыл, зернобобовые. Зӕгъгӕ. О, зӕгъгӕ. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ фӕкаст, цыма зымӕгон дӕр ӕцӕгӕйдӕр ахӕм хӕринӕгтӕ Зымӕгон сӕ фӕхӕрынц, о. Цавӕр хӕринӕгтӕ ма скӕныс ды баст зернобобовый хъӕдургагаджынтимӕ? Бирӕ афтӕ ӕрдзы мӕнӕ хицӕнӕй кӕнӕ хъӕдурӕн йӕхи хӕринаг, чъириты дӕр сфӕкӕнӕм. Амондӕн бирӕ нӕ фӕхъӕуы зӕгӕгт фӕзӕнц, нӕ? Рывӕрдта йодӕттӕ. Мӕнӕ сыл дӕ зӕрдӕйӕ цин кӕныс. Дӕхи фӕллойӕ дӕ бинонтӕ хъармы бадынц мӕ цыдӕр хъарм ныхӕстӕ кӕнынц. Ёмӕ ма дзы бӕхдӕр цы и? Жанна, нӕхи дӕр цыма афтӕ нӕ банкъардтай, цыма мӕнӕ ныртӕккӕ бадӕм пецы уым картофтӕ баппӕрстай, стӕй цы райсдзынӕ, мӕнӕ цы картоф. Сухаритӕ дзы акодтай. Сухаритӕ дӕр скодтай. Уыцы чипстӕ мах раджы рхъуыды кодтам. О, уыдон ирон чипстӕ уыдысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъ-ма, ды ӕлхӕнгӕ исты кӕныс? Цал кӕныс? Дзул дӕхӕдӕг кӕныс, уӕд хӕринӕгтӕ иууылдӕр рӕзынц дӕм? Дзул кӕстӕртӕ дӕр афтӕ тынг нӕ уарзынц ахӕм дзул. Хистӕртӕ уарзынц. Мӕ хистӕр чызджытӕ мӕ лӕппу дӕр, фӕлӕ кӕстӕртӕ та уыдон ӕндӕр цӕуылдӕр ахуыр сты. Афтӕ снысан кӕнӕм ацы райсом ахӕм хорз адӕймагӕй арфӕтӕ фӕкӕнынц иууылдӕр нӕ студийы уазджытӕ фылдӕр хай, нӕ студийы уазджыты фылдӕр хай. Фӕлӕ дӕуӕй та. Боны философи. Ох, скӕнӕд. Цавӕр цавӕр хъуамӕ боны дӕргъы хъуамӕ адӕймаг йӕхимӕ уыцы философи цы у, зӕгъгӕ, нӕ цы снысан кӕна дӕумӕ гӕсгӕ? Цавӕр хъуыдытӕ йӕм хъуамӕ уа, цавӕр зӕрдӕйы ахастимӕ цӕра дӕумӕ гӕсгӕ? Зӕрдӕрухсӕй цӕр, мӕнӕ маст, мӕнӕ Кто салам загъта, мӕ фӕстӕ загъта, нӕ байрайгӕ фӕу. Афтӕ хъуамӕ дӕм ма уа. Ой, ой, зывуй, ой, ой, нуазын. Жаннамӕ кӕсгӕйӕ бамбӕрстон, адӕймаг хъуамӕ уа сыгъдӕг зӕрдӕ. Ӕз де сӕуыл архайыс, шы куыст кӕныс, уый хъуамӕ аразай уарзондзинадӕй. Нӕ? Бузныг, Жанна, фӕс-эфир мах мӕнмӕ гӕсгӕ хорз фӕмидас кӕндзысты. Дӕу руаджы нӕ райсом рауайдзӕн тынг хӕрзад. Хӕрзад, адджын. Ахъӕуы. Темӕ афтӕ адджынӕй ды дӕ уарзон адӕми кӕддӕриддӕр куыд цӕрай, ахӕм амонд Бузныг, сымах дӕр афтӕ. Бузныг дын. Сымах дӕр афтӕ. Нӕ равдысты рӕстӕг дӕр йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕмӕ ууыл идар цин нӕ кӕнӕм. Сӕй, ног къуыри кӕй фембӕлдыстӕм, уый нын нӕ ӕрхӕндӕг суры. Бонтӕ тагъд згъорынц. Ныр та уал телеуынынадмӕ кӕсджытӕ айсут нӕ музыкалон лӕвар. Ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ цом. Мах дӕр байхъусӕм. Мӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон уыд дӕ лӕвар. Зӕлдаг кӕлмӕрзӕн хуры тынтӕй уӕфт. Ӕрбатухынӕй ме уӕнгтыл мӕ хӕлар. Зымӕгӕн ӕрлӕууӕд йӕ сӕфт. Дӕ цӕстытӕн сӕ бакаст у ӕнӕмаст. Сӕ цӕхӕры мӕн басудзын фӕнды. Ӕхсӕвы мӕй мӕ талынг уатмӕ бакаст. Куы мын уыдаис мӕйы бӕсты ды. Зӕлдаг тынтӕй нывӕфтыд уыд дӕ лӕвар, Зӕлдаг тынтӕй дӕ удимӕ дӕн баст. Цыма мын байгом кодта арв йӕ дуар. Йӕ къӕсӕрӕй мӕм мидбыл бахудт уарзт. Зӕлдаг кӕлмӕрзӕн кӕд дӕ номыл дары, Мӕ амондӕн уӕд ницӕмӕй тӕрсӕн. Фыццаг уарзтӕй дӕ абоны онг уарзӕн. Дӕ цӕстыты мӕ рухс фидӕн уынын. Дӕумӕ тӕхын фӕззыгон сыфтӕй рогдӕр. Мӕ зӕрдӕимӕ нал кӕндзынӕн тох. Ӕууӕндын ӕз Хуыцауӕй дӕр кӕд рох дӕн, уӕддӕр дӕуӕй нӕ уыдзынӕн ӕз рох. Зӕлдаг тынтӕй нывӕфтыд уыд дӕ лӕвар, Зӕлдаг тынтӕй дӕ удимӕ дӕн баст. Thank you.